Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu lagi dengan saya Asep Nurjaman di channel Anak Mancing Cirata Jatiluhur. Kali ini saya mau mancing lagi di daerah Bendungan Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat. Tepatnya masih di spot yang sama, yaitu liang meong, lapaknya Badadi. Seperti biasa saya mancing menggunakan 3 umpan, yaitu lumut, cacing, sama geleng. Ayo ikuti terus gimana keseruannya mancing hari ini, dan jangan lupa di like dan di komen dan di subscribe juga biar cepat berkembang channelnya. Terima kasih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja kita mancing. Belum ada pergerakan. Aduh. Mau bawa alamat digigil gogong. Ikannya baru dupak-dupak manja. Nyangkut. Kena batu. Aduh. Nyangkut, kena batu. Karena ini spotnya batu semua, batunya gede-gede. Tuh, coba lihat di belakang, batunya gede-gede. Tuh, spot batu tuh kan. Tuh, tuh. Nyangkut. Alah. Ya, keplos.
mantap. Oh, gorengnya dimakan si Nemo. Selalu ada saja si Nemo. Aduh. Langsung, langsung. Ah, siap. Wih, jangan lupa subscribe ya. Bonil, bocah gila. Aduh, anjir. Gantianku kerese.
Mantap. Rupanya untuk mancing hari ini saya cukupkan sampai di sini dulu, dan mohon maaf saya belum bisa bikin video-video yang bagus lah. Apalagi hari ini, aduh sangutannya jelek banget. Dan kita cek hasil akhir mancing hari ini.